Khristawui mingli leikashiya Vareshibing, nathum saikorali chingri hairanu kaji salam chiphunmili. Zingkumwui Sunday 16. Ajawui pākhare hi ithumna Wisdom lairikwui eina khanganā samphang haira, chapter 12, verse 13, kala 16 to 19. Kakhane kapā hi Saint Paul na Romans li kakapi chithiwui eina 8 verses 26 eina 27. Matailāk eina ajawui pao khamathā, Matthew chapter 13, verse 24 to 43 eina ithum khanganā samphang haira. Brahmanbingwui chānjam eina kayāngthāwui chānjam. Ajawui chānjam hiva phap tāpailāka. Jishu khalattana ithum khalat mihaira. Chiwui vang ithumna reflection makhuiranglaga ina nathumli akha ngahānngai. Iwui small reflection miranglaga, na i hi mana jisika, Brahmanna jisikhala, machut yangsa. Mikumo ithum saikora khipākhana zakkashi masangngaimana, khamathā sangngaiserra. Chiwui vang Varivarana ithumli tamchitheihai. Ana mikahai, ana ithumli sangmikahai mirin hi mathāda pankhavai sāsa. Chiwui vang ajawui gospel hi achonthangwui continuation na. Achonthangwui athā khayāwui chānjamli kaikhana thumrā samphangai, kaikhana hangthuk samphangai, kaikhana shākha samphangai. Khipākha thumrā masamphangaimana, kha shākha samphangai. Hi mikumowui khangachāna. Ithumwui okathuili, society li ranu, church li ranu, ithum khaizālāka ili. Nathumva khamathāna, nathumva zakkashina. Church kaching kachibing, yarui shangli zangching kachingli khamathā mina da khuiya ithum. Kala nali leikashiya nawui ngasotnaobing, kala nana ngasot khangarumliva khamathā mina da khuiya. Kha nana maningkachāng, nali theitan kasā, maleikashibingli zakkashiyana da ithumna khuiya. Leikashiya Vareshibing, kha Jishu Khrista chi mathāmakhu. Ava ithumli tammiya. Shimān kahaiya yaonao, shākha shimānhailala, ana akhamang chili shurvālaga, ana phāvālaga, khakhungwui khararchan ithumli tamhai chidalei. Mikumo ithumva zakkashili shura. Kha Varivarava khamathā chi sākhavai da ithumli shura. Kakhane example akha sāda, Saint John chapter 8 verse 7 na hāngmihaidalei. Phaokaphā shanao akhali, ana hānga mibingli, hi phaokaphā mina, Moseswui ain sāda ngalung eina horhaolu da hānga kathāna, ana athum ngahānkai. Kachikathā nathum ngachaili morei masālākrang kajipa china khare ngalung chi horranu kaji tharan, athumna kachichāwui ngalung chi horhailaga thuihaowa. Na iwui mirinlila ajawui khamathā thāsāngai jiakha, khamathā chili zangngai jiakha, zakkashili ningachaisa, khamathāli shursa. Leikashiya Vareshibing, aruihon ngachee ngachānglāk kahai atam, COVID-19 mimao hina ngachee ngachāng ngasakta, ithum khulila, ramlila, society li shimkhurranu ngacheelaga, khiwuivang khala jilaga, mathingaimana na i, na i makazāngaimana. Chiwuivang yukshila shoka, khamathāla shoka, zakkashila shoka, chungkha sheba sāngarola shoka. Chiwuivang Varivara, na i hi chipee zanghaiakha, Brahman rāyao kasang thāda, society li ranu, shimkhurli ranu, ngasotnaoli ranu, ithum shokzālāka. Chiwuivang ajawui gospel na ithumli tammikahai hi akha sāsa. Ithumna Bible li khanganā samphanghaira. Matthew chapter 18, verse 10 to 14 lila, khanaowa zimiksho Varivarana na ne sārakha, na yao sārakhala da khaikashok atam chi, khipākha me masāngaimana, yao sāngaiserra. Hi society wui zakkhana. Khamathā mi chili ithumna mi phomihaidalei, Galilee yaonao da, khamathā sheba sākhavai da. Chi horzak eina achila, ma eina Brahman khani hili kapanglu chi. Kha mikumo kasā haokida, na ila makapangrarmana. Shoizālāka, Shu zālāka, tātung zālāka. Khiwuivang khala jilaga mikumo hi ithum seihā sāli ngazanlāka. Chiwuivang aja second reading, Saint Paul na ithumli thalai tammihaidalei. Mikumo akha sāhaokida ithum seihā kasāli ngazanlāka. Mararmana. Kazingraowui Manglā Kathara chi pangzangmihaiakha ithum maphungrarmana, masārarmana. Akha eina akha maleishitheimana. Seihā kasā hi yanglaga pailāk, sāngailāka, pailāka jithai. Kha Varivarali kathei maningla seihā masārarlākmana. Chipee kasuina yuishon haowa ithumli, leikashiya Vareshibing. Chiwuivang aja kakhane kapāna ithumli, Saint Paul na phasā eina manglāwui khangazan, manglāwui kapang phasāwui khangazan chitheida, avāvanaoli kashi chithāda, nala ila seihā kasāli pangmeida, malingmeida kasā chitharan, aja okathui chi ngachāda khalei saikorali ithumna khangtheishapra. Langmeida, society li ranu, church li ranu, masaonaoli ranu, nali khamathā mina da khuira. Leikashiya Vareshibing, chiwuivang kha khipāli ithum seihā sāra khala kaji, ithumwui aja first reading, Thangmetwui, Wisdom wui lairikna hāngmihaidalei. Kathāda hāngkhala jilaga, Varivara hiva khangatei Varivara mathangkhu, pangshap khaleiya, mili michai mikhai masāla judge kasā, leishi kathei, khamathā mi kashapa Varivarana da ithumli mihaidalei. Chiwuivang leikashiya Vareshibing, na eina ili Varivarana mahorhailākmana. Aja aruihon ithumna okthuida khalei okathui hili pāntheimeikhavai, okthui theimeikhavai, leishi theimeikhavai da Varivarana tammikahai ithum mamalailākhaisa. Ajawui gospel, kakubal Khristana khalap mihai khi hāngda, khanā kakā, aching nganākhuiranu, khalui zāranu, kala okthuiranu. Leikashiya Vareshibing, ithum khangazan manga, thālala seihā kasāwui maram eina akha eina katom mipaiya. Ava church na ithumli sāmikahai, tamchitheikahai Sunday, khangachāwui Sunday hi ithum shurlaga zatpākhavai sāsa. Nathum saikorali Varena somiranu, chingkahai nathum samphang ranu. Avā kala Anaomayara mingli. Amen.